Cov lus no ntsia rau cov neeg lwm hiam uas caum qab caum lw mloog Hmoob Lauj Pua es nquag nquag nias neeb tes pauv los lawm ntev thiab cov nyuam qhuav nias raws li tuaj cua pob ntseg. Muaj ib tug nyob Meskas teb caum qab nias neeb tes pauv yog cov txiv plig. Tam sim no nws ntshai lawm, nws tsis sau ntawv lawm. Muaj ib tug nyob rau nram Av Thaib, yog kuv cov kwv tij, yog kuv hais npe tawm plaws, nws ntsej muag yuav ntsaws hauv zos. Muaj ib tug nyob teb chaws Nyab Laj, yog cov xib hwb los yog txiv plig. Nej tau hnov cov lus no lawm kom nej cia li tso tseg. Nej taum tes tas nej tsau plab los, nej taum tes tas nej tau nyiaj ntau los. Hmoob Lauj Pua los qw tsis yog qw ua si na, tsis yog kev lom zem na, tsis yog los cem ntxub ntxaug Hmoob na. Saum ub yeej feeb los li ntawd na, kuv muab rheeb kom tag kom kuv txhob txhaum lub txim ntuj na. Koj tus nquag nias neeb tes pauv, koj tseem tshuav Hmoob Lauj Pua nuj nqis os, koj them se rau Hmoob Lauj Pua na. Koj cev nqaij daim txha na, tsis muaj nqis rau daim av, koj tuag qhov twg mas daim av nws mas qias rau daim av na, tsuas daim av na, koj tsis paub meej na. Koj tsis muaj hais tias cua nqa hlo koj rau saum qab ntug lawm. Hmoob Lauj Pua tuag mas lwm fab lwm tiam, 10 tiam 20 tiam 30 tiam los Hmoob Lauj Pua rov los na, koj paub meej na. Hais rau nej cov nquag nias neeb tes pauv, yog nej ntshaw lo lus zoo no ces kom tsum tsis txhob nias neeb tes pauv thiab txhob mloog Hmoob Lauj Pua ntxiv lawm, tsam nej ho paub kev ciaj kev tuag thiab. Nej yuav tsum tsum kiag nej thiaj li muaj txoj sia, nej thiaj qab siab mus ua neej. Ho yog nej xav tuag thiab xav yuav qhov phem ces Hmoob Lauj Pua thov kom nej nias neeb tes pauv kom nto 50 leej mas. Nej nyuam qhuav txog kaum tawm leej xwb, txog 50 leej mas Hmoob Lauj Pua npau siav mas tib teg xyab nquam kiag cob rau Yawm Saub ces Yawm Saub txib Ntxwg Nyoog los ces nej yuav pom los. Nej cov rhuav haiv thiab rhuav Hmoob, rhuav Yawm Saub tus txooj cag ntiaj teb daim av Lauj Pua na, Hmoob yog av puab na, paub meej na. Mab Suav lwm haiv neeg yog ntoo txua thiab pob zeb thawj xwb na. Yuav tsum paub meej na. Tsis txhob los ua dog ua dig na, nej yuav tsum paub tias lwm haiv neeg tuag xuas poom los yog xuas pob zeb txhim pob zeb puab lawm. Paub meej os. Txhob lam mus ev khaub lig ntoo na, yuam kev deb na. Txhob lam txhim zeb na, tsam tuag sib tsub sib nias tuag tu noob tshuav tu ruam na. Nej cov lwm hiam paub tsis meej na. Tsis tas li na. Nej cov nquag nquag nias neeb tes pauv na, kuv twb hais tas los lawm na. Tom ntej no yog nto 50 leej mas kuv muab xyeeb Yawm Ntxwg Nyoog nej txhob tu siab na. Kuv txi qaij txi de os. Tsam nej pom Yawm Ntxwg Nyoog nqus nej cov ntsuj plig ces nej paub na. Ceev faj na, Yawm Ntxwg Nyoog twb los rau npe los rau kws tsem cov neeg lwm hiam no puag thaum xyoo 2005 los na. No rau tod na, tseem tshuav ntev na. Kuv tsis qhia nej. Thaum kev tuag los nej mam tuag nej mus xwb. Qhia ces tsam nej ho ceev faj lawm thiab. Cov neeg lwm hiam no yeej tsis pub nyob rau ntiaj teb, twb tsis yog tus Hmoob. Tus mab sua los yuav nrog nej mus tag nrho cov lwm hiam. Nej yuav tsum paub meej meej na, tsis yog ua si lawm. Cov lus los qw ua dog ua dig no cas nej lub siab lub ntsws no cas yog twb tsis tau lwj los niag neeg cia li seev kev tuag lawm. Hais lus cawm seej ciaj sia xwb los tseem tuam mom cov lus zoo thiab cas ntshaw kev tuag los li. Nej twb tsis paub tias Yawm Ntxwg Nyoog muaj hwj chim npaum li cas, yuav loj npaum li cas, yuav dav npaum li cas, yuav siab npaum li cas. Yawm Ntxwg Nyoog los yuav los txij li cas nej twb tsis paub. Txhua leej txhua tus phem nyob lub daim av lub pua na, lub qab ntuj ntsuab no na, twb tsis yog nej tus Hmoob na, txij tus neeg los mus na, cov lwm hiam lwm hiam, nej muab lub zam mus ntsia na nej cov neeg zoo na. Tus twg lwm hiam rau Hmoob thiab lwm hiam rau lwm haiv neeg thiab lwm haiv neeg lwm hiam rau lwm haiv neeg, saib tej tsiaj yuam ua qhev tuag kiag, noj nyiaj noj txiaj noj tas teb tas chaw, Nej ntsia me, nyob nyob tuag tuag nyob tuag tuag nyob nyob lawm li na. Cim meej meej na, nej me nyuam Hmoob twb tsis paub tej no ces nej yuav lam nqua nias leej twg paub lawm li. Hais li no na, thov tso tseg na, tsis tso tseg txhob tu siab rau Hmoob Laj Puas na.